Hallelujah. Good morning ñan aolep. Jouj maroñ ke jutak ippān doon, riiti naan kein an Anij. 2 Chronicle 35 ke, kōjeañ pād ilo 36. 36. Hallelujah. Ak jouj jenaaj kōnono ippān doon. Ej ba ri Juda raar kāālōt Joash ilo nejin Jojaia im kapiti bwe en kiiñ ilo Jerusalem. Joash ekar 23 an iiō ke ear jino kiiñ in Juda. Im ear irooj ilo Jerusalem iuṃwin jilu allōñ. Neko, kiiñ in Ijipt, ear kajjipọk eok Joash. Im ear kōṃṃan bwe ri Juda ren kōḷḷā 7,500 pound in silver im 75 pound in gold. Neko ekar itōn Eliakim, jitōñ Eliakim ḷeo jatin Joash bwe en kiiñ in Juda. Im ear etōḷañe Joakim. Neko ear bōkḷọk Joash ñan Ijipt. Joakim ekar 25 an iiō ke ear jino an kiiñ in Juda. Im ear irooj ilo Jerusalem iuṃwin 11 iiō. Ear jerọwiwi ṇae Irooj an Anij. Nebukadnezzar, kiiñ in Babilonia, ear nitbwili Juda im jibwe Joakim, im ear lukuje kōn jein, im āñinḷọke ñan Babilonia. Nebukadnezzar ear bōk jet iaan men in aorōk ko an tempel im likūti ñan ilo iṃōn kiiñ eo iṃōn ilo Babilon. Aolep men kein jet Joakim ear kōṃṃani ñan ippān men ko renana an im jerọwiwi, eṃōj je ilo bok in bwebwenato ko an kiiñ in Israel im Juda. Joakim ḷeo nejin ear pinej jenkwan im kiiñ. Joakim ear 28 an iiō ke ear jino an kiiñ in Juda. Im ear irooj ilo Jerusalem iuṃwin jilu allōñ im 10 raan. Ear barāinwōt ke ear epaak iien rak, Kiiñ Nebukadnezzar ear bōkḷọk Joakim ñan Babilonia āinwōt juon ri jipọkwe. Im ear barāinwōt bōkḷọk men in aorōk ko ilo tempel. Innām Nebukadnezzar ear jitōñe Zedekia ḷeo jatin ḷeo jemān Joakim bwe en an kiiñ in Juda im Jerusalem. Zedekia ear 21 an iiō ke ear jino an kiiñ in Juda, im ear irooj ilo Jerusalem iuṃwin 11 iiō. Ear jerọwiwi ṇae Irooj, im ear jab kōṇaan roñjake ri kanaan Jeremaia, eo ear kwaḷọk naan ko an Irooj. Kiiñ Nebukadnezzar ear kōṃṃan bwe Zedekia en kalliṃur bwe enaaj tiljek wōt ñan e ilo etan Anij. Ak tokālik Zedekia ear juṃae Kiiñ Nebukadnezzar. Zedekia ear ṃakoko in ukeḷọk im jepḷaak ñan Irooj, Anij in Israel. Bar juon, ri tōl ro an Juda im pris ro an im armej ro raar ḷoor ṃanit ko rejerọwiwi an ri aelōñ ko ipeḷaak er. Ro raar kabuñ ñan ekjab ko, innām raar kattoon tempel eo Irooj ear kọkkwōjarjare. Irooj Anij an ro ear jilkinḷọk. Ak ear kōṃṃan. Kōn men in, Irooj ear jilkinḷọk kiiñ in Babilonia im nitbwilier. Kiiñ eo ear ṃan likao in Juda ro ñan ilo tempel. Ear jab tūriaṃokake juon iaer jān ro redik ñan ro rerūtto, ṃaan im kōrā, ro reājmour im ro renañinmej. Anij ear leḷọk ñan er otemjej iuṃwin pein kiiñ in Babilonia eo ear rakimi men in aorōk otemjej ilo tempel, kab men ko ṃwein kiiñ eo im ri utiej ro an. Im ear bōkḷọk men ko otemjej im jikin ear im ṃōko iṃōn kiiñ in ṃwei ko otemjej ilowaer. Im ear rupe oror in jikin kweilọk eo ear bōkḷọk ñan Babilonia. Aolepen armej ro raar mour wōt raar ri kōṃakoko ñan ijo im ñan ro ineen. Ṃae iien eo Persia ear erom juon aelōñ eo eḷap im kajoor. Āindein ekar kūrṃool naan eo an Anij ear jiroñ Jeremaia bwe en ri kōṃanṃan kake. Enaaj wōṇāān ami kar kōjparok Jabōt in kakkije ko. Ilo iiō eo Kiiñ Sairas jān Persia ear jino an kiiñ ḷapḷap, Irooj ear kakūrṃool naan eo ear ba ñan ri kanaan Jeremaia. Irooj ear kaṃakūt būruon Sairas bwe en je kien in im jilkinḷọk ñan ijoko otemjej ear irooj ioer im kōjeḷāik armej ro otemjej ijoko. Eñin kien eo an kiiñ ḷapḷap Sairas jān Persia: Irooj ej Anij in lañ, ear kairooj eō ioon aolepen laḷ, im ear letok bwe in bōk eddoin kalōk juon iṃōn kabuñ ilo Jerusalem, ilo ānen Juda. Kiiō koṃ ro otemjej doon Anij, koṃwin jepḷaak ñan āne eo im Irooj ami Anij enaaj pād ippemi. Amen. Hallelujah. Kaṃṃoolol Irooj ijo kōjro ej pād ie ilo arro leḷọk utiej im aiboojoj ñan e ilo jibboñōn in. Irooj ej tōlḷọk im bwe kōmin nōbar eok, ej tōlḷọk im bwe kōmin kautiej eok. Kwōj Kiiñ im kiiñ im Irooj im irooj. Ebar ejjeḷọk Anij ijellọk. Ej tōlḷọk im bwe kōmin wūjtake etaṃ Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōnke kwōj Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Kwōj Alpha, kwōj Omega, kwōj jinoin im kwōj jeṃḷọkin. Ej tōlḷọk im Irooj Anij bwe kōmin kautiej eok kōn aolepen būruōm, kōn aolepen am. Kōm ar likūt men otemjej Irooj bwe kōmin itok im pukot turin mejaṃ ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool kōn eṃṃan kein aṃ, koṃṃool kōn iọkwe in aṃ ñan kōmro. Ilo aṃ kar kōṃṃan 2000 iiō ko remootḷọk, kwaar mej Irooj bwe kwōn maroñ bōtōktōk im en kalbubu kōm Irooj Anij. Kōmij itok bwe kōmin nōbar eok Anij, kōmij itok bwe kōmin wūjtake āt eo emour. Ebar ejjeḷọk Anij ijellọkūṃ Irooj. Kajoor otemjej rej itok jān ippaṃ. Maroñ otemjej rej itok jān ippaṃ Irooj Anij. Unin aṃ kobatok āinwōt jet ro nejiṃ. Irooj Anij, kōmij itok bwe kōmin kabuñ ñan eok. Kōmij itok bwe kōmin nōbar eok. Kōm ar likūt men otemjej Irooj Anij bwe kōmin itōn pukot turin mejaṃ ilo jibboñōn in rainin. Kōṃṃan bwe kōmin meḷọkḷọk men ko rej pād ipeḷaakim Irooj. Kōmij itok bwe kōmin kautiej eok jān aolepen būruōm. Kōmij itok bwe kōmin nōbar eok. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn eṃṃan kein aṃ. Koṃṃool kōn leadership in Irooj. Koṃṃool kōn rikaki rein aṃ Irooj. Koṃṃool kōn family kein aṃ Irooj. Koṃṃool kōn jikin jerbal Irooj in. Koṃṃool kōn aolep ta kein kōmij lo im jeraaṃṃan kaki rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Anij kōn plan ko aṃ reṃṃan Irooj ñan mour kein am Irooj. Koṃṃool kōn kajjojo ri tōl rein Irooj Anij. Aolep family kein rej tune in Irooj. Leader rein rej tune in jān extension kein Irooj Anij. Rikaki rein kajjojo Irooj, ej tōllọk im bwe kōmin nōbar eok. Ej tōllọk im bwe kōmin kautiej eok. Ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. Jenaaj jar kōn ṃadṃōd. Jenaaj itañ rea, Rālik, eañ, rak, bwe Anij en kōrọọlḷọk armej ro an KC. Aiseia 43:5 ej ba, kwōn jab lōḷñọñ, ña ij pād ippaṃ. Inaaj ba ñan eañ bwe en kōtḷọk er, im ñan rak bwe en jab dāpij er. Armej ro do ren jepḷaaktok jān āne ko rettoḷọk im jān aolepen laḷ. Pastor eo ej itok im tōl kōj ilo ad kotak aolepen kona kein emān. Hallelujah. Hallelujah. Come on, kajjeḷọk peim ñan north. Ilo etan Jisōs, armej ro renaaj itok jān north, Irooj Anij, kōmij claim-i kajjojo family kein, Irooj Anij. Kōmij jar im kajjeḷọk peim ñan north. Kōmij jar kōn soul an armej bwe en itok jān north, Irooj Anij. Irooj, kōmij jar bwe kwōn kōrọọlḷọk armej rein, Irooj Anij, im rej pād ilo north. Kōmij jar bwe kwōn kōrọọlḷọk er jān kadek, kōrọọlḷọk er jān kōbaatat, kōrọọlḷọk er jān ta ko rej lokjak kaki, Irooj Anij. Kōpeḷḷọk mejeir bwe ren lo eok, Irooj Anij. Irooj, kōmij kajjeḷọk peim im tōmak kōn soul an armej ro rej pād ilo north bwe kwōnaaj bōktok er north ilo etan Jisōs. Kwōnaaj itok ñan lọmọọr. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Come on, kajjeḷọk peim ñan south. Ilo etan Jisōs, kōmij jar im kajjeḷọk peim ñan south, bwe armej ro ilo south renaaj itok im jerbal ñan kwe Irooj Anij. Kōmij jar bwe kwōn bōktok baaṃle, baaṃle ko rejjab jar Irooj Anij, baaṃle ko rej jañin jeḷā kōn kwe Irooj Anij. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo aṃ itok im intercede kōn aolep baaṃle kein im rej pād ilo south side Irooj Anij. Irooj, kōmij jar Irooj Anij. Kōmij jar Irooj Anij bwe south enaaj itok ñan lọmọọr. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Come on, kajjeḷọk peim ñan west. West ilo etan Jisōs, kwōnaaj itok ñan lọmọọr. Kōmij jar im kajjeḷọk peim Irooj Anij im jitōñḷọk west side. Kōmij jar kōn baaṃle kein, ri-Ṃajeḷ rein rejjab jar Irooj Anij, baaṃle kein rejjab jar Irooj Anij ilo jibboñōn in rainin. Kōmij tōmak kōn baaṃle kein im rej jañin jeḷā kōn kwe Irooj Anij. O Irooj, kwōj lo būruōm Irooj Anij, kwōj lo kōṇaan in ej pād ippaṃ Irooj Anij. Kōjerbal KC ñan tōpar west side Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Come on, kajjeḷọk peim ñan east. Ilo etan Jisōs, east, kwōnaaj itok ñan lọmọọr. Kōmij jar kōn soul an armej rein ilo east side Irooj Anij. Bōktok likao im jiroñ baaṃle kein rej jañin jeḷā kōn kwe Irooj Anij. Kōjerbal armej rein Irooj Anij. Kōmij jar bwe kwōn bōktok er Irooj Anij. Kōrọọl er jān ta kein im rej lokjak kaki Irooj Anij. Koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Jouj jenaaj jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein. Jerbal 2:1 ej ba ke ejejjet raan in Pentekost, ro ri tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin. Im eṃōkaj an juon ainikien jān lañ āinwōt ainikien ko reḷḷap buñ im kobrak aolepen ṃweo raar jijet ie, innām raar lo juon men āinwōt lo ko rourur rej weaaktok im jok ioon kajjojo iaer. Er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan kōn elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb kōmaroñ er. Rikaki Minister Toknait im tōl kōj. Hallelujah. Jar ijo kwōj pād ie, jar kōn eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar ilo kajjojo jerbal kein. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs, kōmij kautiej eok, kōmij nōbar eok bar juon alen ilo jibboñōn rainin. Kōmij itok iṃaan mejaṃ, Jetōb Kwōjarjar, kōttāik kōm āinwōt armej kanniōk im bōtōktōk ejjeḷọk am maroñ, ejjeḷọk am kajoor. Ak kōn maroñ eo kwōj letok, kōn kajoor eo kwōj letok, kōm maroñ in bar wōnṃaanḷọk elōñḷọk ṃail ñan am tōpar elōñ soul ko. O Jetōb Kwōjarjar, kōmij kajjitōk bwe kwōn kobrak kōm kōn kwe. Kōṃṃan bwe aolep men ko rejjab jān kwe, Jetōb Kwōjarjar, bōk jān kōm. Kili aolep kōjām ko jān tepil im open door ñan eok, Jetōb Kwōjarjar. Kōṃṃan bwe aiboojoj eo aṃ en flow ilo mour kein am kajjojo. Kōmij claim e eok, Jetōb Kwōjarjar, ilo aolep Sunday otemjej, ilo service ko kajjojo, Anij, bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj, Jetōb Kwōjarjar. Kwōnaaj tōpar aolepen soul kein, Anij, im renaaj deḷọñtok im rej jañin jeḷā kwe, Jetōb Kwōjarjar. Kwōnaaj dwell ilo er, kwōnaaj kadiwōj tok aolep ta ko rejjab. Kwōnaaj jāniji inside out. Kōṃṃan bwe, Jetōb Kwōjarjar, kōmin center e kōm ilo kwe. Ña ij jar kōn aolep rikaki rein kajjojo im rej serve naan eo aṃ, Anij, ilo Sunday, ilo Wōnje, aolep kōrā rein kajjojo, kōrā in rikaki rein, kōrā in tikōn rein, O Anij, im rej kwaḷọk kōn gospel eo. Jetōb Kwōjarjar, ña ij jar bwe kōn kajoor eo aṃ im ta ko naan ko renaaj wōtlọk jān lọñier, renaaj tōpar elōñ soul ko kōnke kajoor eo aṃ ej pād. Kōmij kaṃṃoolol eok, Jetōb Kwōjarjar, kōṃṃan bwe kōmin kalle kōn le ko leeṃ raan otemjej. En wōr mour in kōttōpar, Jetōb Kwōjarjar. En wōr kōṇaan kōṃṃane jerbal eo aṃ. Kōṃṃan bwe kōmin obrak kōn iọkwe. Kōṃṃan bwe kōmin obrak kōn lañlōñ. Kōṃṃan bwe kōmin obrak kōn kijenmej. Kōm aolep men ko leen Jetōb, Jetōb Kwōjarjar, letok ñan kōm, kōmij claim e. Im aolep men ko rejjab jān kwe, bōkḷọk jān kōm. Ij jar ilo etan Nejiṃ Jisōs. Amen. Hallelujah. Jouj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn finance. Matu 6:11. Letok ñan kōm kijem rainin, Exodus 16:4. Im Irooj ear ba ñan Moses, kiiō inaaj kōṃṃan bwe ṃōñā en wōtlọk jān lañ ñan koṃ otemjej. Ilo kajjojo raan armej ro ren diwōj jān eṃnuknuk eo ko im aini bwe kōn wōt aer ṃōñā ilo juon raan. Ilo wāween in imaroñ in mālejjoñ er im lale eḷaññe renaaj ḷoori naan in jiroñ ko aō. Amen. Hallelujah. Minister Almitu im tōl kōj ilo ad jar kōn leḷọk, ak jar kōn increase, jar kōn finance ilo jibboñōn in rainin. Hallelujah. Jar ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Hallelujah. Irooj, kōmij kautiej eok im kaṃṃoolol eok im nōbar eok. Ejjeḷọk Anij āinwōt kwe. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan. Koṃṃool kōn ke kwe in kwaar letok ñan kōm jeraaṃṃan. Im Anij, ña ij jar kōn mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ, āinwōt aṃ ba bwe kwōnaaj mālejjoñe kōm, Anij. Kōṃṃan bwe mālōtlōt eo aṃ en bōk jikin ilo am jeḷā manage. Kōmin good steward ilo am jeḷā kōjparok ta kein kwaar kōjeraaṃṃane, bwe kōmin maroñ in ekkeke peim ñan kōjeraaṃṃan jerbal in aṃ, Anij. Ij jar Irooj Anij kwōn download wōt jabdewōt wāween eo kōmij aikuj in loe, bwe kōmin maroñ in eddekḷọk ilo area in lewōj. Irooj Anij, ij jar kōn joñan finance in. Eklejia ej tōmak eok Anij ilo Maui kōn 2 million, Anij, ilo am raise up. Elōñḷọk faithful giver, cheerful giver, Irooj. Ro renaaj ṃōṇōṇō, reban kōmmeñ ilo aer lewōj, reban ekajete lewōj ko. Irooj, ña ij jar kōn 2 million jān north, south, east im west, bwe kwōnaaj kōjare ilo am uñūr bōro kein rej mijak, Anij. Irooj, ña ij jar kōn 20,000 in im Springdale, Arkansas, ej tōmak eok kake bwe kwōnaaj barāinwōt kōjare jān north, south, east im west ilo am naaj raise up elōñḷọk, elōñḷọk ri leḷọk, Anij, ilo Arkansas in, Anij. Ro renaaj ṃōṇōṇō, ro renaaj meḷeḷe ta in rej kōṃṃane. Irooj, ña ij jar kōn aolep kajjojo extension kein im tōmak kein aer kōn finance kein. Ij kaṃṃoolol eok kōn armej rein kwaar raise up er ilo Rogers, Anij. Kaṃṃoolol eok kōn armej rein kwaar raise up er ilo Tontitown, Irooj Anij, ilo Fayetteville im kajjojo extension kein. Irooj, ña ij jar kōn elōñḷọk, elōñḷọk ro renaaj meḷeḷe kōn area in leḷọk, Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo am uñūr būruon armej ro ren jab kōṃṃane ta in kōnke kōmij ba ren kōṃṃane, ak kōnke remeḷeḷe ta in Baibōḷ ej ba, bwe kōmin armej ro rej ṃōṇōṇō ilo leḷọk, eḷapḷọk jān bōk, Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn wūntō kein rej peḷḷọk ilo am kōpeḷḷọk ioon armej rein rej ṃōṇōṇō in kōpeḷḷọk peier ñan jerbal in aṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn jeraaṃṃan kein, Anij. Ij jar, Anij, bwe kōmin jab jeraaṃṃan wōt ilo ṃweiuk. Kōm naaj jeraaṃṃan ilo mālōtlōt eo aṃ im jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ barāinwōt. Im kōmij kaṃṃoolol eok im kautiej eok im nōbar eok ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Jouj jenaaj jar kōn vision in an eklejia kein. Hallelujah. 1,200, 120,000, im barāinwōt vision in an ri Ṃajeḷ 500. Rikaki Enja, itok im tōl kōj. Jabōn Kōnnaan 29:18, eḷaññe ejjeḷọk naan in katak jān Irooj ilo juon jikin, innām armej ro rej ebweabwe. Eṃōṇōṇō armej eo ej kōjparok kien ko an Anij. Hallelujah. Jar ijo kwōj pād ie ilo arro. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn vision in kwaar door ioon rikaki rein jemem im jinem, Irooj Jemem ilañ. Ña ij kaṃṃoolol eok Irooj Jemem ilañ bwe aolep extension ko Irooj renaaj increase im renaaj multiply Irooj, eñin tōmak eo am Irooj kōn joñan in Irooj kwaar likūt ilo būruon Doctor Marocco, 120,000 Irooj Jemem ilañ, im 1,200 extension Irooj Jemem ilañ, ro renaaj peḷḷọk ilo kajjojo ilo extension kein Irooj Jemem ilañ. Ijekein me ejjañin wōr King Chapel Irooj Jemem ilañ, kwōnaaj kōpeḷḷọk Irooj Jemem ilañ. Irooj koṃṃool kōn vision in an ri Ṃajeḷ Irooj Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok kōn 500 extension Irooj Jisōs. O Irooj kōmij kaṃṃoolol eok kōn extension kein an ri Ṃajeḷ. Aolep region kein otemjej renaaj increase im multiply. Ijoko me elōñ ri Ṃajeḷ me ejjañin wōr King Chapel Irooj Jemem ilañ, kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām Irooj, armej renaaj ṃōṇōṇō in kōpeḷḷọk kapijuknen ko aer ñan kōpeḷḷọk kōjām Irooj Jemem ilañ ñan an naan eo aṃ deḷọñ. Irooj ña ij jar kōn 300,000 ri Ṃajeḷ Irooj renaaj itok ñan lọmọọr im kōm naaj disciple er Irooj Jemem ilañ. O koṃṃool kōn vision in Irooj Jemem ilañ, kōmij jar im ajeoj aolep kajjojo kona kein emān Irooj Jemem ilañ ilo laḷ in, ilo Ṃajeḷ barāinwōt Irooj, ilo United States im ilo Hawaii Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kautiej eok ilo etan Jisōs ij jar. Hallelujah. Hallelujah. Jouj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn building project Sam 127, 127 Sam, ej ba eḷaññe Irooj ejjab kalōk ṃweo, Innām ejjeḷọk tokjān ri-jerbal an ro rej ekkal. Hallelujah. Rikaki Boner tok im tōl kōj ilo ad kotak building project. Elōñ project kein tōmak bwe Anij en jipañ kōj. Hallelujah. Jar ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Jen jar. Irooj kōmij kautiej eok, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñ in rainin. Anij Jemem ilañ, ilo jibboñ in rainin kōmij ippān doon Anij Jemem ilañ im jar kōn building project Anij Jemem ilañ. Kōmij jar kōn aolepen state kein Anij Jemem ilañ, aolepen city kein Anij Jemem ilañ, Marshall Island Anij Jemem, tok ñan Hawaii, ñan mainland. Irooj kōmij jar im lewōj Anij Jemem ilañ rikaki rein im rej aikuj jikin jar Anij Jemem ilañ. Kōmij jar im claim aolepen building kein Anij Jemem ilañ. Kōmij aikuj Anij Jemem ilañ kōpeḷḷọk wūntōn lañ Anij Jemem ilañ, kōṃṃan bwe kōmin deḷọñ ilo jet building ko Anij Jemem ilañ. Kōmij nōbar im eab Anij Jemem ilañ im anemkwōj im kautiej etaṃ Anij Jemem ilañ. Kōmij jar im lewōj building project bar juon alen bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Anij Jemem ilañ. Bōktok ṃani jān north, south Anij Jemem ilañ ñan aṃ bōk building kein Anij Jemem ilañ. Kōmij aikuj ñan nōbar eok, kōmij kautiej eok ilo etan Nejūṃ Jisōs, jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. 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 Jouj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn rikaki rein jined im jemed ilo ad kajjujoorḷọk peid ñan poster in ijeṇ lik. Jar kōn Doctor Marako im Pastor Colin, barāinwōt Pastor Tajen im Pastor Pete. Rom 8:33 ej ba, wōn enaaj liaakḷọk ro Anij ear kāālōt er? Anij make ej kwaḷọk bwe ejjeḷọk ruōer. Sam 91:11, Anij enaaj likūt enjeḷ ro an bwe ren lale eok im kōjparok eok ijoko otemjej kwōj ilọk ie ḷọk. Amen. Hallelujah. Kōn rikaki tata itok im tōl kōj ilo ad kotak aolepen rikaki rein jined im jemed. Hallelujah. Irooj kōmij kautiej eok ilo jibboñōn in rainin. Anij kōmij itok bwe kōmin kotak rikaki rein aṃ. Koṃṃool kōn Doctor Marako, koṃṃool kōn Pastor Colin. Irooj Anij, jet ro me kwaar kāālōt er, Irooj Anij, bwe ren itok in lead-i kōm, Irooj Anij, koṃṃool kōn tōl in kwaar letok ioerro, Irooj Anij. Koṃṃool kōn rein, Irooj Anij, im rej jutak likierro, rikaki rein nejierro, Irooj Anij, koṃṃool kōn Pastor Josh, Pastor Jamie, Irooj Anij, Pastor Janelle, Irooj Anij, ilo aṃ kōjerbal er, kōṃṃan bwe ilo aer juon wōt, Irooj Anij, kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo mour kein aer, Irooj Anij. Jabdewōt ta ko me, Irooj Anij, renaaj kōṃṃani iuṃwin rainin. Jabdewōt jerbal, Irooj Anij, kwōpojak in kwaḷọk aṃ aiboojoj, Irooj Anij. Orore family in, Irooj Anij, marriage kein aer, Irooj, kōmij jar im kotak erro ilo jibboñōn in rainin. Bwe Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ioer, Irooj Anij. Kake ñan er ilo jabdewōt wāween. Koṃṃool kōn mour kein aer, Irooj Anij, lewōj. Kōmij lewōj staff rein aerro, Irooj Anij, ilo aer jutak ilikierro, Irooj Anij, kōṃṃan bwe ren pād wōt ilo juon wōt page ilo aer kōṃṃane ta in kwaar kūr er im kwaar kāālōt er ñan kōṃṃane, Irooj Anij. Koṃṃool kōn armej rein, koṃṃool kōn rikaki rein, kajjojo pastor, kajjojo minister, Irooj Anij, ilo aer jutak ilikierro, Irooj Anij, im kōṃṃane jerbal in aṃ, Irooj Anij. Koṃṃool bar juon alen kōmij kotak rikaki rein aṃ. Koṃṃool kōn Pastor Dan, Pastor Pete, Irooj Anij. Koṃṃool kōn aṃ kar kāālōt er, aṃ kar kūr er bwe ren itok in lead-i kōm, Irooj Anij, bwe kōmin maroñ in kōmin pād ijin, kōmij pād ie rainin, Irooj Anij, ilo aṃ kar kūr erro, ilo aṃ kar kāālōt erro. Irooj, koṃṃool kōn family in, kōmij kotak ajri rein nejierro, ajri rein jibwierro, Irooj Anij. Orore er, Irooj Anij, jān men ko me rej itok bwe ren bōk jikier im rej jab jān kwe, Irooj Anij. Koṃṃool. Kōmij lewōj rikaki rein aṃ ilo jibboñōn in rainin bwe kwōn pād ippāerro, Irooj Anij. Kōttoḷọk aolep jerbal ko me rej jab jān kwe, Irooj Anij. Letok ñan erro kajoor, Irooj Anij, ilo ānbwin. Letok ñan erro jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt, continue ilo aṃ kōjerbal erro. Koṃṃool kōn jet ro me, Irooj Anij, raar ba aet bwe ren itok in bōktok kōm jān ijo kōm ar pād ie, Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn mour kein aerro. Kōmij kautiej eok ilo jibboñōn in rainin bar juon alen. Hallelujah. Jouj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn ministry. Ñe kwōj lead ministry, wōnṃaantak. Jenaaj bar kotak event in an ajri. Hallelujah. Im epād ilo weekend in. Nōbar eok Irooj Jisōs. Rikaki Paul itok im tōl kōj ilo ad kotak aolep ministry kein. Ñe kwōj lead ministry, wōnṃaantak. Hallelujah. Hallelujah. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ri-jerbal rein aṃ, Anij Jemem ilañ, ro raar ba aet kōjerbal eō. Irooj, rej willing ñan aer kōṃṃane jerbal in aṃ, ñan aer maroñ in tōpar epepen ñan epepen, ñan aer kōṃṃane jerbal kein Anij Jemem ilañ, an kajjojo ministry jaje wōj ri tōl rein Anij Jemem ilañ, ri tōl rein an eṃṃaan Irooj. Ij jar bwe Irooj kwōnaaj leḷọk ñan er jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ilo aer tōl eṃṃaan Irooj. Ij jar kōn ri tōl rein an kōrā. Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Anij Jemem ilañ. Increase Irooj. Ijaje wōj ri tōl rein an young adult im youth Anij Jemem ilañ. Im ajri Anij Jemem ilañ Irooj ij jar bwe kwōnaaj leḷọk ñan er strategy ñan aer maroñ in tōpar generation in Anij Jemem ilañ. Irooj ij jar kōn increase, ij jar kōn multiply. Ij jar kōn aolepen ri tōl rein ilo in me rej kōṃṃane jerbal kein ilo in-house im outdoor Anij Jemem ilañ. Volunteer rein Irooj. Ij jar Anij Jemem ilañ bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōṃṃan bwe Irooj ren jeḷā ṃool im ren jerbal ñan eok bwe Irooj naan kein aṃ rej ba bwe kwe eo kwōj Irooj im kwōj Jetōb im ro rej kabuñ ñan eok ren kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Koṃṃool kōn event in an ajri ej pād iṃaan Anij Jemem ilañ. Irooj ij jar bwe eban juon event eo kōmij itok im enjoy wōt ak Anij Jemem ilañ, kōmij maroñ in share gospel eo ñan ajri rein im kajjojo family Anij Jemem ilañ. Ro im renaaj itok, ij jar kōn salvation Anij Jemem ilañ. Ij jar kōn rōḷọk. Irooj ij jar bwe kwōnaaj kake ilo event in Anij Jemem ilañ. Finance, aolep jabdewōt men ko im ajri rein, ministry in an ajri ej aikuji Anij Jemem ilañ. Kwōnaaj kake ñan er Anij Jemem ilañ. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj im ta in kwōj pojak in kōṃṃane ilo etan Jisōs. Hallelujah. Hallelujah. Jouj jen wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn men in aikuj kein ad. Hallelujah. 1 Chronicle 16:11 ej ba, koṃwin ilọk ñan ippān Irooj bwe en jipañ koṃ im kabuñ ñan e iien otemjej. Pilippai 4:19. Innām aō Anij enaaj lewōj ñan koṃ otemjej men ko koṃij aikuji jān ṃweiie im aiboojoj ko an Kraist Jisōs. Hallelujah. Hallelujah. Kajjitōk ippān pastor in jemed bwe en itōn jar kōn aikuj kein. Hallelujah. Ṃokta jān ad kōjeṃḷọk kōn jar kōn kōttōpar kein ad. Ālikin juon men in aikuj, we need to close out Vision 100 by Christmas. Im āinwōt ami jeḷā elōñ rūkaki ro rej pojak in rūkaki ñan establish aolepen ṃakūtkūt kein bwe ren bōk jikier im dedeḷọk. Jej aikuj jar, amen. We need help. Jilu rūkaki, jej aikuj in jilkinḷọk. We need $15,000. $15,000. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Kōmij aikuj 15,000 ñan jilkinḷọk rūkaki rein ñan field kein im ijekein rej assign ñan Irooj Anij. Irooj, ilo naan in kanaan eo an eklejia in Irooj, kwōj ba ro im rej lack Irooj renaaj bar rọọltok. Ro im rej jenliklik Anij kwōnaaj bar kōrọọltok er. Im ña ij jar bwe Irooj kōṃṃan bwe en bōk jikin in fulfill ta in kwōj kōnono ñan eklejia in kake. O Irooj Anij, ij kaṃṃoolol eok. Ejja naan kein wōt Irooj kwōj ba ṃae eklejia kein renaaj jino aer multiply. Ij jar bwe Irooj kajjojo extension an KC ilo aolepen Amerika im ilo Hawaii, ilo Marshall Island. Kōmij jar bwe kwōn jipañ kōm ñan increase. Letok ñan kōm idea ko Irooj ñan eddekḷọk. Kiiō ij jar kōn aolep member im aolep ri tōl ro an eklejia in. Irooj, kōṃṃan bwe kōmin āinwōt karijeran Elaija. Ear jab lo jarlepju in, ak Anij kwaar kōpeḷḷọk mejān. Irooj, 30,000 ri Ṃajeḷ rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Kōm kōṇaan tōpar er ṃokta jān am itok. Eñin kōṇaan eo aṃ. Kwōj lo būruōm. Kōpeḷḷọk jea kein mejaṃ. Kōṃṃan bwe aolep jea otemjej ren wōtlọk ko im rej pinej mejaṃ jān am lo vision in Irooj Anij. Jipañ kōm Anij, ij jar. Ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs. Jibwe pein armej eo iturūṃ, jouj jen jar. Keeṃṃantak. We're family. Aolep ro im rej tune in online. Tōmak Jisōs ijo kwōj pād ie. kōn juon men in kabwilōñlōñ rainin. Amen. Jar kōn armej ṇe turuṃ, men in aikuj eo an. Hallelujah. Jen jar. Irooj, ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok, koṃṃool kōn iọkwe im jojo eo aṃ, koṃṃool kōn armej in tuanmiiñ im tuanbwijmaroñ. Ña ij jar Irooj Anij bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. O Irooj Anij, letok kajoor ilo ānbwin. Irooj Anij, ij jar. O Jisōs, kōṃṃan bwe kōmin jab būroṃōj im kōmin jab kabūroṃōj eok. Ak tōrerein kein aṃ bōrāān reḷọk, Irooj Anij. Kōṃṃan bwe romaak turin mejaṃ en pād ippem, Irooj, ilo rainin. Ro im rej aikuj kemour, kemour er. Ro im rej aikuj encouragement, encourage er. Jipañ kōm, ij kajjitōk ilo etaṃ Jisōs, kōjeraaṃṃan kōm rainin. Favor eo aṃ bwe en itok ioom. Pād ioon ajri rein nejim im jibwim. Ilo aer pād ilo jikin jikuuḷ, ilo jikin jerbal. Kōjparok er jān men in kọkkure im men in jorrāān otemjej. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Ij kotak Pastor Pete im kōrā, Minister Perry im kōrā in rikaki Enna, Irooj, ilo aer itok jọteen in, ij jar bwe Irooj kōṃṃan bwe en clear men otemjej, en ejjeḷọk men in kọkkure. Ij lewōj er im ij jar kōn rein im rej tune in ilo raan. Ij jar bwe Irooj kwōn pād ippāer im kōjparok er, oṇaak er. Favor eo aṃ en pād ioer. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Amen. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ekwe, bōlen koṃ jeḷā update in aolep ṃakūtkūt otemjej ilo wiik in ej itok. Im juon ej weekend eo elukkuun busy. Amen. Aolep ro im rej pād ilo ministry, kwōn jino aṃ kōppojak ñan ta in ej bōk jikin. Amen. Imaroñ ke encourage eok, Jabōt eo ear lukkuun juon open